tanglajak borok nugui mano khnani bagi borok oro samung tangan tiyar ungjak o jagao chini candidate soho chini bebak leader tongnai rok ang sana thanglia bebak leader tongnai rok bahino okra chakra youth hoite TWF hoite buri rok botongo bor bahino tini o jaga belekino saito blai samung tanglajak je khnani salno bubagrani yapai kelaimani no borok kethar yapai kelaimani tai borok ni je chini o jaga 48 korom saro actually jeng nugui tongka tabuni simino sudu jengnya o assembly ni borok bonukha kubuni bodol ni borok bobana jagi tongo je o jaga to tabu keplai ni ongsinai already bijoy misil jeng khnano khaisi mankha abahai परिस्थिति choli tongo abon bagai khnani tiar khnani bubagrana lamsokmani bagai jeng oro belekeno khatung khajani bisingo tiar nglaijar borok busuk jora angno abo khai ang tau kaun khai sanas thanglia norok ni media ni bising pino khna haino hai norok media bo phaifinai norok chagi phunuk paidi jepuru jeng u tui kotor ban thejak ban kotor bai thapuru jepuru tui deu phayo abo haike jesa jeng program chikon haino bazar sabak khlaima jagaroko pontose 2-3000 borok haino burung ni tongo gai khnani salo ang kha khlaio o kholo phanji jeng jagari uida manno maya abo hai wan sugui tongo chini o jaga kaisa assembly no 48 korom sora assembly ni no or kaisa nai aboni yagolo ngakai chung tau bo decide suya ko songlai tongo soilin tau ngani chances tongo arong khangkai kaini assembly ni manjak nai o jaga hungkai only 48 korom sora assembly ni o korom sora ni khalawo nai chung o jaga bo chini o jaga ni bebak o assembly ni bebak borong no chung saklai dikha khna borok oro 10 ta 11 ta ni bisingo no o jaga borok kutum phaibe nai bubagrani je thansa ni mario borok ya priselai chung tabuk bo malaikha tabuk bahai nang mung to sana tangla ko khnani bisingo norte bo nugnai bubagrana hamjagui otipramo thana hamjagui kaitini o jaga o youth ni bisingo tai garu sampradai ni bisingo je candidate dijak manotoi sara tripura o bahai laibuma keriko je o jaga ni borok belai kheno khatung khajangjak tai o jaga ni candidate shiv sikla shiv sikrung kubuk kesrang bubagrani bo belai ganani borok aboni bagi oron borok belai kheno khatung khaja nglajak a khatung khaja ni mari khana nong ni channel ni bisin ti tewa sa haino hai nukjak piano